chicos y chicas de YouTube, yo soy Ana y hoy vamos a ver estos lápices que son acuarelas. A mí me lo regalaron en Navidad y bueno, vamos a ver qué trae. Bueno, aquí vienen un montón de lápices y va a ver. Madre mía. A ver, mirad todos los lápices que vienen. Y más. Y bueno, este juguete nos vienen con pincel, con tapón y con 36 lápices de colores. A ver, esto por aquí. Y bueno, viene dos chapas. A ver si me sacar esta. Ahí. Una y dos. Y bueno, en esta que es la más alta, que tiene aquí una especie de rayita, vamos a echar un poco de agua, que para eso viene. Aquí. Así, hasta aquí. Dejamos por aquí y bueno, vamos a ver cómo funciona este juguete. Primero vamos a echar esto para adelante, aquí, y vamos a coger el primer color. Bueno, yo todavía no sé qué voy a dibujar. ¿Qué voy a hacer? Bueno, voy a hacer una casa, algo simple. Y bueno, para hacerlo vamos a coger el verde oscuro y vamos a pintar lo que sería el césped. Así, una especie de montañita. Ahora no sé si lo veis. Ay, súper mal hecho, pero bueno. Ahora vamos a como pintarlo un poco por dentro. Súper mal. A ver. Así, esa haría bien. ¿Vale? Ahora, vamos a coger el pincel, lo destapamos y lo mojamos en agua. Escurrimos bien, esto vamos a poner aquí. Ahora, vamos a ver, a lo que sería pintar lo que sería el césped. Vamos a pintar por aquí más. Vamos a mojar y seguimos. Bueno, una vez que hayamos pintado eso, nos quedaría así. Bueno, ahora vamos a pintar lo que sería la casa. Ya hemos terminado de hacer, vamos a hacer la casa. Voy a coger así este morado. Ahí. Y voy a pintar lo que sería la superficie de la casa. Vale, como esto sería lo que es la superficie, no hay que pintarlo porque si no como que se estropearía lo que sería el dibujo. Así que ahora voy a coger este azul y voy a hacer las ventanas. Vale, aquí tengo las ventanas. Ahí.
Y ahora vamos a mojar el pincel y voy a echarle un poquito de agua. Así es como se nos quedaría nuestra ventana. Bueno, ahora vamos a pintar la puerta, que yo la haré, no sé, así en rosita. Aunque no me guste, pero bueno, para hacer el ejemplo. A ver, por aquí. Y ahora, para hacer lo que sería el pomo de la puerta, voy a coger este color, que es como así una rosita mucho más oscuro. Bueno, ahora voy a coger esto que he cogido antes y voy a pintar lo que sería un poquito la puerta. Ahí. Y ahora le cogemos nuestro pincel, lo mojamos en agua y echamos agua. Con mucho cuidado de no pintar el pomo ni la superficie de la puerta. A ver. Sí. Vale. Ahora voy a hacer el tejado de la casa y lo voy a hacer así. De este color lila. Muy bonito. Cuando ya he hecho la superficie, voy a pintarlo así un poco. Y ahora que me he dado cuenta antes, si vosotros apretáis mucho cuando echáis lo que así dibujando, cuando echéis el agua eso no se va a difuminar, se va a quedar así. Entonces no apretar mucho, porque se os va a quedar así lo que sería la silueta y la verdad es que no queda muy bien. A ver, ahora cuando termine os enseño qué a mí me ha pasado en las ventanas y en la hierba. A ver, vamos a pintar esto un poco más. Esto aquí. Sí. ¿Veis? ¿Veis como aquí se ha dejado un poquito, pero no se ve mucho, pero bueno. Ahora voy a pintar la parte de dentro de la casa, que no lo he hecho. A ver. Creo que era este color. Sí. Voy a hacer así un poquito, flojito. Vale. Y ahora cogemos nuestro pincel, lo mojamos en agua y lo pintamos. Bueno, cuando ya hemos terminado de pintar las casas se nos quedaría así. Y ahora voy a hacer el sol, la nube y a ver cómo nos queda. Bueno, el sol lo voy a hacer de este amarillo, así. Yo siempre lo hago en una esquina. Y bueno, ahora cuando termine de hacer todo, os enseño cómo queda, ¿vale? Adiós. Ahora nos vemos. Bueno, como habréis dado cuenta, he hecho el sol, las nubes, también he hecho un árbol al lado de la casa. Y bueno, en resumen, echan bien los lápices. Lo que pasa es que si mojas mucho el papel, se puede romper, como me ha pasado aquí. Aunque no se nota mucho, pero bueno. Y bueno, eso ha sido todo por hoy. Si os ha gustado este vídeo, dadle un buen me gusta, compartirlo con quien vosotros queráis y suscribiros a mi canal. ¡Adiós!